mai o le alofa ma le anga le lei o le atua ia te oi. E wha Manuia ina lo tau mawhai. E le tali tuali maina le atua ia te oi. Wa sila fia e le atua. Lau loto malia e le tamau ainga wa ia foi natu i lo lima. O le ala foi lea tātou te tā pena i mo tai au. Ai a whape fea Jesu. Aua te papole mo tai au malona i lava fua mai. Wai fua mai lava i lona lava tau. E whainga tau nei loa. Sa, e sao lava. E whainga tā o nei loa o re se senga o le wha moe o le tai au. I lona whātulanga ina. I la sanga wa maea o na si i tau ave i le tua a wālo wha moe. O wāenga nei, e whaita winai mo lo tātou mawhau whau te toa i le tua. O popole, e tau whasa se tangata, mare whātau wasomata. E whōringa, mai ina fia, ai wha loto lua ai o lo tā ua nei loto. Le lalo langi o lo si o miai i tātou. O le lalo langi e letu mau i se mea e tas. A o oe malau so tanga i le tua, ia te oe le ono sai. Le wha pale, ma le tali le fia, i le anga le lei ma le ala maulalo. Ia pūlea e le mana o le tua lo loto. Ia te oe fo i o le lofa, e tū mau e wha lava. O le ale winga mo i tātou le nei tai au, e se talia o sina mea i titi. A whaiwa e maua, o mea e ai ma ofu te lava ai, ia ngata ai i o tātou manao. Sa ini le lalolangi nei o mea e tātou te ai, o ofu tātou te lava ai. Are wha malosi mai o le tua i a te tātou. Ua Atoa i ai o lo tātou ni yola. I le malea, tātou te mawhatia e tau mawhai i a ausia. A tātou miti ma mawhauwhaunga lo loto ma moonga. Lele ie. Au mai alo malosi maripoto. Ina ia o iloa ana whaunga o le malosi te tonu o lo une yola. E whaingo fia lava le whautuanga. Wa tō ina mai are tusitala mo tātou ia soi fua i ala o le tua. E malie ato to ai o lo loto. O le mataala matali atu le vala au. E mau ai le mafutanga sili ma le tamai whaavavau. Talia nana o meiti. E tofi ai o e pule i me tele. Samoai ma le olanga nei. E palapala o le me whaiai o ta ua tau mawha. Ai o le sami, o le vau, ma le ea, wa au mai e le tua i lau pule what tau. O i tātou ia mataala i pua ngā. Awa i tātou o na e molo tātou nei mata. Nei a whātia
o la taua nei whalaunga. E tele mea tau whase, e avese mai eu i Tatou i le mea moni. E tele fo i o le whepilafu mai o vava ainga ese i la taua vaai. E avanga ai o lo taua loto. O le poto i lo ai o le whiriwhiri i lo loto o mea le lei, ma mea le anga. O le whiriwhilinga i le tua, ma le whiriwhilinga i le tūlao le tupe. O le i tūlao le oti. Ma le whangatai avi ese mai ei oe le mafutanga ma le tua. A le mafutanga ma le tua e avatu wai oe i a te ia e whatasi mo le lumanai i le whaavavau lava. Pui pui o Tatou mana onga. O walo whetalai mai pe lava e whapea o le tupe o se au auna le lei ma se au auna i le anga foi. Whai tete lo Tatou wola tupu ai. Ina i te i tā ua malemo atu i le loto o vai tafe te tele, ona o le tupe ma le oa. Ia tā ua tausi le whengai o le lofa ma le anga le lei. A wā o le tua, o lo sila mai pe o ia e whaava o lava i a te oe. You can't take it with you. If we have food and clothing, we will be content. But when it is enough, is enough. But how can we truly be content? There is a difference between what we need and what we want. We may all have we need to live, but we let ourselves become anxious and discontented over what we merely want. Like Paul, we can choose to be content without having all that we want. The only alternative is to be slave to our desires that ultimately lead only to ruin and destructions. Proverbs clearly, this is what he said in the chapter 30, verse 8 and 9. Keep falsehood and lies far from me. Give me neither poverty or riches, but give me only my daily bread. Otherwise, I may have too much to disown you and say, who is the Lord? I may become poor and steal and dishonor the name of my God. This serves an example of two believers, non-believers and believers in Christ. We are Christians. We are to represent our faith and Christ himself. If we do this badly, we minimize not only our faith, but the power of the testimony of Christ. Those are craving to be rich. Inside of every man there is God-shaped void. Many unbelievers trying to fill this inner longing with wealth and possessions. And so do unbelievers also seek their own wills from what they learn and what do they have. Greed drives people to temptation and foolish and harmless, and come desires that are not even close to what they need. This is not the alignment of unbelievers only. Many believers also trying to gain materialist things rather than imperishable things of righteousness, godliness, faith, love, perseverance, and gentleness. These are the things we should pursue with all of our being. Be aware with the love of money. Money is in and itself is not a problem.